abakatikista mbia mono sana selingana ligia wali mwensi mwa ikira iga singe nchuyokorwa engarago cha senkeye abamuri mata akinkorera igonye turu China enkwani igatari asubobe watura marato ko na limoina ali mbia mole ngorambia mole bia mono sana nyasati abasini nchenkuru kwa MC Dudus osedu munyakerugo je tware gukorana mamio ro nyuma tarachenchera kare mid morning show twagakorera na show ya mambi kuri kumicho limi kuruchinsa ikomire mu cyamambi gwikachinsa inye litanga nintarate bakendi gyonsi tigantebe pole asenkeye na ndende te pole ya bene kurwa sumo director we station ya Kisi ya FM 94.1 nkemu gusi Mr. Bernard Otema gwikale ngega igarakini asenge nchyo yechisababu atale kunyara gutanga taigeti yaiga omotoriri bipindi MC Masai nerengo ikale ngaiga lakini mbabu ate meeting igotaigeti ya so kwa niaba yao na atebire pole sana na barari bonsi wa Kisi FM tindi gukwana mange ekiagera abande mbarayiga bagukwana lakini ngobori narengeri swali eli molioka barenga bagotegerera Kisi FM ngaiga tiango darasa mahoko iga kai ya yonye gogotegerera imukiango koboko iga tiga twate bani burungeiga kai ndoche mbara gosene bakare gotegerera ngao lakini enkanire mu gusina ne ya meri nchiribere tegerere nkayo mu gusiye na station yanka naende tiga tuwa supportani morochi naiko geswali ke gukwana ni nteme bali kwana lakini tiga ndakwana ikigusi morochi ro babu gato bwa barura ali bakira bagusiye ntongerege to cyane teke mutubwerere tutige hindi ko gekwana lakini gesome igo asinge nchoye familia amakuru bagatabana amakuru lakini ekeratara konyora na bora itabotebe lakini yakonyora na beko bigentege kongu asinge nchoye familia igetabu ya Isaya 41 ikibungu kia yeye 10 nibuga tokole misane ikine singe nchoye familia yasanga tebali ngata kubatiga nabo bwato no kobugo kwaye nonde bwensi urachiese na nyasaye na diri nera sinchire ya bene asinge nche chinsa tuli na bande gaiga nabo nale gusaba baba kwaliga inde manya kubwato ka likondeli ochi asimami oraira nigo chiese meli ya mwino inde tumanye gukura abakwani limwensi nguyamu asamaliye tangoro kulilia nkomboka tengo para Kisi FM ensemo yechi kamera na indentete oterie familia ye pole ase bibi abanyorire nyasaye noale na indegendera gotegerere nkayo mugusi nkaninka santi Bwana asifiwe mwana nabakwe bya muri mwese abotorarete gukwana nigo none kinga kichobo kumwekero chire nchenkoro kwa Nimrod Mungare gokore program yebisyo byenka Saturday morning ase tokolete lesson aboigo nabasemania samangana ye sabato aboigo internete go sende semeria online digital ase Kisi FM digital TV asobo koretera chibiche chiga nari yagende tokoleka na gusi ase YouTube channel aboigo chisemo cha Facebook na social media platforms cheto chions pole ase family umoni nyasaye na rokole megwetani mwanya bantu. God bless you. Biamono sana bono kurukisi FM ngokora tole ndi mwana nabatebi nere nkayo kayo mugusi tigatwategera roro iwantogete kuri bageri ochiase oyonkumo kama mentor naende nabwate nkole ndabusige ntokera nakwana nero chitoko tokonya kana nyoto gachakonyore mirime yetagokora bono iga oyogete no yo mekiagera na karosiri kombe vinge gaiga tieka gatoire ribaga tuatangaza umupira naenda gatateringa na anyora ibaga na bago toye mirimo na tagete ko yendigeria lakini ngaiga ko yenyora iga gusiko Nairobi nari cyo kunyara iga nyasaye no munyaga mbaye ngayenyorera nga abarainde bona abantu bankire kayo mugusi ali asore mbate bana ki igatoira nenka nkataringa gaki ndio mora sara. Thank you so much, karibu sana asama sikaria manene Trabajo waka mwalimu gaguterera ambebe gokorona gikonya guguterera akambe baka kandomire
omokatikristo ito ekamati yaruberetia amang'ana aya abairi n'abasani baito baikirega nabakwanire mbiyamore twaremire mwarimu gwaretire amang'ana amaya nonya embura yarure iguru gaiga n'abairi baito muna mwachire iga mwatoremire njeneri bengereri I confirm gocha simuringa jeneri bengereri tiniko nyara koremeka rumuntu muta asirire lakini goikera bona iga naremire asenge njeje chingaki nari bunu mwana uminto tom akwanire ekene kya mangana tom etagekaye moyo tenena igo omwana oyo minto korwo omwana oyo minto asirete ntwarenga abandi egasi akorire ne timu eri arenge koragwa n'omwana abana aba baminto babo bosire omwana oyo minto nyakundi egasi mwakorire bumane bwa mang'ana nyasaye nyasaye abakane igombi yambono nimaete naroja koru 4th of thanks enari organize egasi bakorire igoto muikaransa nyasaye goseni enkoro obwate ogendera boigo you are an asset gocha se family yaito ya mwagichure noyo minto nakwana igo yo gontaria ntarie lakini bari baroche egasi to mwakorire I confirm to mugabwate enkoro muntu ndi bwensi ase family yatabwate omwana ominto orarirega una toko mwainiga iga omochwachi ori omwagete tiagasi erebono gakari kuragira asigete omwana ominto akoraraga gotige family esinini iga ase ng'encho omosigari ere amwete gwaka omwana ominto komoira obogima bwaye tinko mwabera ase enkoro yane mpaka ochire osabira amabera akoito omwana ominto bosa omwana ominto otanya kogenda siasa none erituka erimu yani abasigari none ondo obwate omwana oyo omosigari tebi abasigari barespect humanity ekero okonyora omosigari agotekia obogima bw'omonto otige family yaye ng'enche ekamine era akabwate omorembe bwoye takonyora omorembe mpaka origirie ase ochire osabira amabera yoni ominto tanya kogenda siasa hata siku moja lakini oirire obogima bwaye nje Petro niragetena egesa ngokora omoroberi okorokuboka boka ochakera chisa 11 chia mambia mpaka chisa 4 Friday ngongo ende off Saturday nabaretera obwate bairi bari mwacha mwandorire abo moidwane narochi chaga iga oyo Douglas Kebeno onya kora ondigi ngora igo nkomanya ng'ong'ino Douglas Kebeno musani one sana igore asogo chagotobesia na gotoa pole kerambauti na kieki anche gongoteba ng'aring'aniriria to inyorire nyatieka iga inturia nyorire omomuro oyo osomo wako oyo kunyoni osongaria nigo tware kumwetogeria gekogera nere twabwate iganda y'abantu niyo wachangora kuruboso one chingongo ao elikorenta magombo aso komulila chuni gosenyoni abantu babosongo nigo bayeria amarigege kogera nigalengo omuntu muya wakola ebiasara kulindi ake ababegu bari bakora kwa banyagimbo nigo bachangete buraburu keralinga asetuka yaje bunengencho ya butana kongibigo corona tali kolikionde nebigari byenya kolia nigo bamubwatukirete entuwe korpetia gasi ekamwa kasogo toiguru ekamoligisya weekend kuno na boigo amanyinga gatonya bochumo tu
kumenya kinyagitari ariana na ya Nairobi kuninde agatu ekabo abarengenere nigomara gigentiki abaringaniriya kurigereri unamaisa matindi indo monte krentega korwe kege korabon otigire abantu kurumage abarengi kumotegemea panyare kubuati uchikoro cheguto ne chichanga mwika babikupiara abagambi kukorengana ne lichiko baragire kiara apasikari banyare gukorera lichiko kali asugu itabantu kulinda babe asukulinda abantu abono nanyoro mukatista arwe biraga bya katoliki nagosomya abantu gucha ekiraika soyo igani gate batabatise tu igarengenkira kugenda kubatisu na kiekora babegete kiange kibatabegete kianga kiri kibabatisire aboni ngabo kwana mangana matindi noteba ngoyo wato yonda nyale kumotiga nende niga kwani abarogi buya moli kolinda abande baitaba inkomanya bose no maina na abarogi bose batai weti abono kita seni kelkiretyo ya jarimolio kana ke kurawo da bamiro aboni go mateba inerereti yanka anto akororo aboni go batingere ya getenase karena di polikari na kumbaga mangani onanya orang anero tadi seni getungko no nyengkuru orogongo abara bune go wate bana oturega iga bona ne mer mutawa korra kiramba kiaru rasut kibuaya kiari gele di mochinya saya ya cire nama kora ya bere Kiramba